Os dach chi eisiau mwy o blanhigion lafant yn yr ardd, rŵan ydy'r amser perffaith i chi wneud toriadau. Ac yn syml iawn, be dych chi'n wneud ydy rhwygo tyfiant ochr i ffwrdd, tynnu'r dail gwylod yma fel bod gennych chi goesyn glân i fynd i mewn i'r compost, a fyddwch chi ddefnyddio powdwr gwreiddio cyn gwneud hynny, syth i mewn i'r compost glyb, cau y bag, gwneud cwlwm amdano fo, a'i osod mewn lle cynnes, ond mewn cysgod, a mae'r 6 wythnos fe gynnych chi dyfiant yn barod i'w blannu allan.